Bafowethu, a call to have Ian Cameron removed as chairperson we-Police Portfolio Committee esadini laseParliament iyakhula bafowethu. Zithe zase-South Africa azisamqondi ncama zamtembi ncam. This is after uDrushanti kuMadlanga Commission ewaba nezitholakazi enzayo ezimveza ngathi naye ebe-involve kule conspiracy eyokudila namapolisa wethu oGeneral Dumisani Khumalo bekubona besusiwe plus o-National Commission of Fanny Masemula. But ke ngoku uyowaveza amagama athi akana evidence ncam, but insolo ezifana nezo ziyezavela, and this comes after even ezizase-IDEC zisithi kuye yena u-Ian Cameron ukonfirma njengomuntu who's on board. Nomcimbi onokwenza nama-affidavit i-chat zitsho njalo zithi u-Ian Cameron is on board, plus kukhona ne-affidavit obonakala ngathi zifumaneke yaphi apha kwelisayidi ka-Ian Cameron. Ian Cameron lo ovela nento ethi yena ebesebenzisana nawuphi na umuntu wasesipolisini as umuntu okhona kula portfolio committee leyana, be it ngwase-SAPS ngwase PAKTT ngwase-IDEC okanye crime intelligence. Uziveza enjalo yena phansi koba ke ekhona amagamanyana nje osongathi avelile. uJames uvelile but wangumuntu othi hayi mabangamtholi noba babefuna nje ukumtrapper, but akho documents akazifumana yena ezi-classified okanye ezi-crime intelligence. Ngapha kukhona la Kholwa Barnard wayementionwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi uKholwa Barnard indaba yakhe sisezawuza kuyo apha ndizokhavara nje nokwenza no-Ian Cameron, because ngoku i-South Africans zima ngenyawo zithi hayi azisamthembi ncam. Am I there yet mna? I am not yet there, because ndisafuna ukuva from especially nakuye ncam into yoba ithini into yakhe, because nayo uyavela esithi hayi yena akazani nalo nto ncam. Hayi ke ubekefuna nje ukudenta nje unto ukudrew kancinci into yoba aka-understand why udrew ezazisa izinto wena self udrew akazawuthi akanabufakazi akanabungqina ncam akananto ephatheke ncam kuloo nto akathi uyayithetha. But ke ngoku as u-Police Portfolio Committee even before kuvela lento ndaba nazo nje mina inzolonyana endizivezayo ngaye. Uyi-part and parcel ye-members ze-ad hoc committee as well kulo mcimbi onokwenza nezi-allegations ezathi zabekwa kuGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu. Chairperson lona silindele into yoba unayo yonke information okanye une-information nje nintsana abamane bedila nayo kule Police Portfolio Committee. But uphofu kaphezulu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi before ezawukwenza esazibhadlala lase-press briefing 6 kaJuly 2026 waqala wayisa pha kubo abenza nto. So uvele nje ngomuntu onjalo. Why ndisithi andikabikho there yet mna? It's because kukhona apha hlahlale avele noko ingathi ufuna ukulwa nobugebengu, but lo ngapha evela njengomuntu o-involve kweliqembu eli. Kukhona lapho nanike ndadibana naye futhi khona ezama ukuveza even uGeneral Khan into yoba iyasolisa nje into enokwenzana noGeneral Khan. uGeneral Khan ukubonakala into yoba baskipa irenk ezithizeni kwalapha esipoliseni, umuntu athi bengu colonel askipe angabe yoba ngo-brigadier vela zibhaqisa koko-major general. Waveza nje into engathi njalo ngoGeneral Khan. Ubani? Yena u-Ian Cameron lona. Ian Cameron othe xa ke-interviewa naye i-newsroom wafuna nje ukuyibhebhetha nje into efana naleyo. But ke ngoku i-South Africans zithi azisamthembi. Ubuyawuzala nkomoni bafethu asiyazi, but siyafuna into yoba mayize. Why futhi ndisithi ndingapha nangapha? Because kukhona even i-tweets zakhe pha ku-April, if not mistaken, I think wakupha ku-23 zika-April, apho wathi yena u-National Commission of Fanny Masemula makasuswe areplacewe ngomuntu ongabandanyeleki ncam apha kuMadlanga Commission. Ngabe zi-wrong yini i-South Africans xa zizathi ke ngoku naye makasuswe kubekwe umuntu areplacewe ngomuntu ongabandanyeke ncam igama lakhe lingaveli kwalapha kuMadlanga Commission? So ndingapha ndisesela upomo kwangoku, but ezixesha lihamba izaya iye ivele lento, because ngoku thina ikhona into esiyivile ngayo okuthiwa nje uthe u-on board kwela side loba kususwe bani o-National Commissioner plus o-General Dumisani Khumalo, kube khona ne-tweets okuze zakhe ezibonisa apho esithi khona makasuswe. Bafethu andiyazi akakazani impress
uqinisekise even ku-ad hoc committee the only time apho ndaba nokuchazeka ndaze ndayikhavara, even xa ndiyikhavara ndatsho ndathi mna ndiyaqala uba ndikhavare into emfakayo lo Ian Cameron, ebekhona nje ngipasile kulaa nto ye-ad hoc committee. It is when babedila noBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayi ke ndayithatsha nje into yakhona into yoba hayi apho wavela njengomntu owalahlela amagada kwaze kwaba netension bathathana benoBrigadier Julius Mkhwanazi, but nje wabeka idolo phantsi wathi nje leyo ba ngoku sibe sizawudila nomcimbi onokwenza namapolisa wethu kubonakala ingathi angene kangaka ebugebengweni nje, hayi yona yinosensi nje singazukwazi uba siyimelane nayo. Hayi zathathana ke. That was the only time, the first and the last time ndidila nento engathi yaphatheka wayeyithetha kulaa nto ye-ad hoc committee. Other than that, I was not impressed, especially with him being uchairperson we-police portfolio committee, othi izinto ezininzi ezingahambi kakuhle zimane zithathwa zisuke kubo, zithathwa zisuke futhi besilindele into yoba yena even ezinye izinto akaziyo into yoba bengakwazi ukudila nazo ncam, kuzathi xa kumane kusiza even o-national commissioner akwazi uba abhodle into yoba sinengxaki yento eziso, sinengxaki yento eziso, but into ezinjalo azizange zivele until ngoku kuzobe kuvela le. So siyarhalela ukwazi uba yinto le eyemenze into yoba akwazi ukusondelana no-IDEC kanje, abaze babe ne-affidavit zakhona. Akakwazi futhi nje ukuziphika because lezaflayithwa nokuflayithwa ke kuMadlanga Commission, but ke i-details zakhona ncam into yoba uwela kweliphi icala okwangoku bafowethu asiyazi, but sinalo ithemba loba iyawuthi phela okanye ixesha lahamba okanye iphela iMadlanga Commission. Hayi bafethu sisabe sazi uba kweza members apha epalamente kuma-MPs ngobani abayimigulukudu kubonakala into yoba ba-associatwa nale migulukudu esitila nayo apha. That's about it when it comes to Ian Cameron. But nje uyazazi kulaa ndawo akakuyo into yoba he's in hot water right now, uyascrutinizwa. And ke phofu member ye-DA ndingayilibalanga, member ye-DA u-Ian Cameron, noKhola Barnard yimember ye-DA, uJames yimember ye-Action SA, bese kube khona ke lo mgulukudu lo ongamameli incam obonakala nje into yoba unomsila nje omhluphayo onguFaithel Adams, yena ke uyimember andiyazi noba yini laa nto NCC yona nje loo nto leyo endingayazi futhi into yoba ngobani nje nyhani apha kuma-South Africans ababhadlile abavotelana nalaa mntu, ngubani ongamboni laa mntu uyambhafumbhafuza. But ke sesizawumva naye nge-19 uba eyawuthini into yakhe yena uFaithel Adams, but nje ndinayo into ethi bakhona akazafuna ukubalahlela under the bus kwayena, because uyabona ngoku kuyashuba akusadlalwa. I mean, there's not much to address. It's hearsay. You know, she, from what I understand, is a prosecutor and should know better than to just distribute hearsay. Yeah, I mean, bring the evidence. If I need to answer, I'll gladly answer. You know me by now. I've got a very long public record of doing oversight, and I'll continue to do that. If any law enforcement authority comes to me and says, can you confirm the following information, and I have to give a statement to do so, I'll gladly do it. I did it with the PKTT. I've done it with many others. I've recently met with the DPCI again, and I'll continue to do my job without fear or favor. One thing I can tell you is that I'm not going to be intimidated or slowed down by people trying to pull me into political sideshows or cheap shots. I take this job very seriously, and I think we owe it to South Africa to ensure that, you know, we stay focused on really cleaning the rot in the criminal justice system. And yeah, so we'll have to see. I'm obviously always open to speaking, but we've got a job to do, and I'm not going to be slowed down. So in the long and short of it is what you're saying, that whatever evidence is presented, your conduct will withstand scrutiny. Is that what you're saying? Oh, of course. I think that's the key word, is actual evidence. Look, I find it disappointing that someone can go and attempt to tarnish one's name without bringing anything to the table that is solid. It was literally a matter of he said, she said. And I want to take it one step further, probably. The fact that herself and Mr. Peruman shared confidential, in fact, classified information about my family and I, especially with regards to security risks.
I find it rich of any advocate to now come to, for example, the Madlanga Commission and make sweeping statements without evidence. But in the same breath, she basically admits that they were distributing top secret and classified information about my family and I. She admits to the security risk that it poses. Then I would like to ask that individual, but if you're uh, such an upstanding citizen, why did you not do something about it then? That Khan went straight from being a captain to a full colonel. So he skipped the rank of lieutenant colonel. He went straight from being a colonel to a major general. So he skipped the rank of brigadier as well. That's absolutely unheard of.